Ani tok to nainai di mason borya kho, tabuk bo yang susto. Hwnkhe ani ro hwnkha hwnkhe borya tamo hwnkha hwnkhe bes kisa bo bes to twlangwi tongkha aboni bagwi. Bo toksani vaccine khaiphuru injection bai yang drop khaijaknai mamani 2 ml rwnai. Norok bo omo hai kheno mix khaisa di. Hello friends, lamsogo norokno teisa haini hai tini nani video o. Hwnkhe friends, chwng tini hwnkha hwnkhe norokno tok bormani bichini somonde khe sai khna rwna. Hwnkhe thangnai video to norok nugwi mankha na jaga o hwnkha hwnkhe norokno o bichini somonde to saka tobo o charwknani bo bahai khe charwkjaknai aborok norokno aswk ang pura detail phunukya kho, hwnkhe tini khe norokno ang bahai bahai khe charwi ang abo norokno tini sai khna rwna. Naitokni friends song norok ani video no puila ni simi paithak jora. Bichini mung hwnkhe Mary Queen, Mary Queen hinwi. Hwnkhe tabuk norokno detail kisa kaham khe sai khna rwnai. Tini hwnkhe friends song norokno ang full detail phunuknai, bahai khe charinai, ang tei bo bahai khe chari. Hwnkhe naitokni norok ani video no puila ni simi paithak jora. Hwnkhe friends song norok judi ani channel o kwtal wng tong, ani channel o kwtal wng tong hwnkhe please norok ani channel o kisa subscribe khai di. To teibo to nangman nangman video norok update manana. Hwnkhe friends song oro detail pura swijak tongo. Oro pura detail swijak tongo. Thangnai to nono kaham khe saka, naidi. Poultry rokno hwnkha hwnkhe o 10 gram khe, 10 milligram khe charjaknai naidi. Tei kg hisabwi pura swijak naidi. O kotor musuk rokno hwnkha hwnkhe 2.5 milligram khe ma chanai ta. Hwnkhe omo painani hwnkha hwnkhe friends song chini ang to chini Bisramganj o hwnkhe to ko manthogo ko bazar o no ko Sen Medical hinwi kaisa ko bithi phalmani dogan tongo, hwnkhe aro manu ta. Hwnkhe norok judi nokni bazar rogo maya wngwi tongo hwnkhe norok posu doctor o thangdi, aro thangkha hwnkhe manai. Hwnkhe chini ang to available. Wngkha naidi dam hwnkhe 236 taka ta. Hwnkhe norokno tini borok kaham khe bo bahai charjaknai. Hwnkhe abo hai phunukgani ta nokno. Hwnkhe ang khe tomo result kaham no mankha. Ang mo mangsa chari o bosoro waisa, hwnkhe ang khe already charjaknai tongo ani, nugwi mankha naidi. Auto tyre, auto tyre o khe, auto tyre ni raisijak ta. Aro ang already bongno 24 ghonta no khanawi tongo. Hwnkhe tabuk norokno bahai khe ang mix khai chari, aborok nokno phunuknai naitokni norok. Hwnkhe ani to masa phano borya kho. Hwnkhe bornani swkang nang chari tongma ba. Hwnkhe tabuk mix khaigena. Song norok nai naidi. Omo ang jephuru ko toksani vaccine khaiphuru injection bai yang drop khaijaknai mamani, mono ang swkamaya tonigo. Ko injection bai ang o mix khainai oro nanai. Hwnkhe oro 1 liter, 1 liter wngana jenomna. Hwnkhe 1 liter ang oro injection o tongo 2 ml swijak, hwnkhe ang 2 ml rwnai. Norok bo omo hai kheno mix khaisa di. Hwnkhe omo hai khe charwkha hwnkhe o toksa rok bai khoti kwrwi khe toksa rok no chari mano. Ang 2 ml nakha. Ani ye 2 ml ang oro mix khai rwnai. Hwnkhe ang 24 ghonta ni bongno omo hai khani tongo. Hwnkhe ani to charjaknai jaga bo tongo ba. Result kaham no norok paisa rwdimo. Mix khaigena. Omono kaham khe mix khai nangnai. Hwnkhe 1 liter o muitanari 2 ml. 2 ml khe ma charnai 1 liter o 2 ml mix ma khainai ta. Mix khaibai khe tabuk norokno phunuknai. Ko omo hwnkha hwnkhe ang sob somoi bongno ko twi khanimani jaga omo. Hwnkhe norok jodi ko khanjai kwrwi tong hwnkhe ko tam hwnai abo nadi tam hwnai tobwi toni di, tobwi khani di ta, tobwi twi omo hai kheno jaga abo khai toni di. Yang jotono ani khe rwjaknai jaga tongo. Oro mix khaijak bithi. Mo twi simi rima se. Hwnkhe bongno regular khani ang khe rugi phano romano aboni bagwi. Bongno. Borok oro regular nwngnai 24 ghonta no twi kang phuru wngkha hwnkhe.